Loring Tepi Kachingri Monsam Lapen Kaching Thor Amaya Long PM Narendra Modi Pen Long Thoma College Ki Kim Jiapan Long Ekisom Tekang PM Modi ke Wangalong Karbiang Long Autonomous Council CEM Hem Pregalam Kaningje Dunde Det Ajok Preg Jam Hampang Asong Atum Ning Kang Samsi Chepaklang PM Narendra Modi athengno hempre kaputhak lam thei si kavedera jok EPHL sia songpen kapin rem Kardom pini prime time abirta long penili sami merin hansepi pini abirtang ton pen chethanam sina pini loring thepia long kachingri monsam lapen kaching thor amai pamanpon Bangsa Amaya Long India Prime Minister Narendra Modi nang chetong dunsi Manjalong Veterinary Science College Kolonga Long Agriculture College lapen Umpanaya Long Model Government College ki kimji aphan long e sompon Loring Tepi aklama long kapamampon bangso Kachingri Monsam lapen Kaching Thora Maya Long alohi sarpo manpen Deputy Prime Minister Narendra Modi chetongdun Kachetongdun alohi sarpo aphan Assam Governor Professor Jagdish Mukhi lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma chetongdun si kangthum karnia sai dengpon Lapenan Porta Karbi Dimasa Rengma Pendanglok Karbiang Long Aloki do anak he tumpen methang ajutang cepaklang dumpensi ning arong pen kangthum karnia sai setami padopon Bangso Maya Long Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangpen lamthe ki jai pona lamthe arjupon senang Honorable Prime Minister thank you for restoring peace in our government which you successfully established through the above guardianship of Honorable Home Minister Shri Amit Shah and Honorable Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma. We are fully confident that all peace agreement signed under your blessing will be honored by the court, the Union Government and the Government of Assam. We also have no doubt whatsoever. Keramtang surihini rakre plianing kana hutpen Karbiang Long District aphan kapaching thurpon japhan penanga sai amu dingpon lo Narendra Modi Prime Minister nang mandet pen aphia bangke ki ongdung resim kangtang ki ora song atung pen mon samalamdon chetopon lo pusi Assam Chief Minister Dr. Sharma pen Mayalong ningjipon होगी और वृक्ष रोपण के जरिए परिवेश भी सुरक्षित होगा पंचायत ग्रामीण विकास विभाग महात्मा गांधी मनरेगा असम सरकार की समग्र ग्रामीण विकास योजना ये सब कार्यक्रम को एक जगह लाया जाएगा और ये अमृत सरोवर का निर्माण किया जाएगा मैं प्रधानमंत्री मोदी जी को यह आश्वासन देना चाहता हूँ कि कांग्रेस जनता और असम का जनता ये जो आपने हमको शांति दिया है ये शांति हम मिलकर बरकरार रखेगा प्रधानमंत्री जी मैं आपको दिल से शुक्रिया देना चाहता हूँ Bangso aphi alohi sarpo India Prime Minister Narendra Modi hin pen kuti pharohini ra ingkoi mate 220 crore atangka pen Manjalong ki kimponji Veterinary Science College kuti pharohini mate 200 crore atangka pen Kolonga Long Agriculture College lapen Umpanaya Long Model Government College ki kimponji aphan long e sompon Bangso ahus Prime Minister Modi ben kaningje pona tengke det piadangalong ke ongdung ki duk dararar tuma phansetami ing thurpon lo Assam State ar loke do ana district along JJM scheme pen mission ki chona langwar site ni ponlong lo posi PM Modi ben ningje pon किया गया
Pini bangso kacing ri monsam lapen kacing thura maya long lak phoso se armo tum chetong dunsi mesen pen pajutpon. News report Longsodaring T Karbi Anglong Live. Pinijang mi poni phai inkoran ner keparni Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong loring thepialong kewang hut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang hempre kaputhak thangnat kapin purdun de dadajok songsir kep hamphanga songatum Youth Alliance Against Corruptions asai hemalong pherangke amai phaponsi ningkang samsi chepaklang pon Pherangke amaya long kaningje pon atengke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen halabangso amaya long hempre kalam kaningje dun de dat abangke Karbi Anglong arat amekri ke pabu asonlo Kedamtang penangan apor pen sita me hempre kalam ningje vek nang jipusi chuningri pedolo sita pinia mai Prime Minister wang pludapita hempre kalam kaningje dun de det pen kaching thur amo kaningje dun chotke Karbi Anglong arat aphan kachong thui binong lopusi jong pon Toramni kidun jong si hempre kalam Tuliram Ronghang ake hai jai dun haedet ke isi Karbi Anglong amekri kipabu tekang lo lasi nili tungke chu kedamtang patayra pulo hempre kalam paningye vek nahi pu sita me pini ra ningye je pini asan ke alang ni alamuli ki ong ke alang ni hempre nang pining hempre nang dipete nili tung BJP duan e MLA duan MP duan jethan lai pu alang ningye hai nahi polo Karbi Anglong arat akar ike hempre henlo hempre ka joini si kedamtang apor hut penangan arat atum apran sitami kedamnang tadolo Lasi BJP asong ke rata phan kachong thui binong lasi non eprang ke wang jilang arnike lapuson rata phan kachong thui chot ratchari asong along ke do dun de jia phanta kachuningri pedopon ke wang dia ni enta ningjela athema Karbi Anglong arat kar ike hempre hello hempre kar ia joine si ala SDC aguta hempre hanghe MOU chutok chot po joine pensi SDC phanta non puaring da se the pawang long dalo là ta chok lo là son si Karbi Anglong ra tum thek nahi Congress cha hemprek wang thek the pulo Congress atum si tame Karbi Anglong ra ta tum be parem dedlu achi the pawang long dalu la son thop thak si pini BJP government atum phanta Karbi Anglong ra ta tu isiwet chingri pera la hemprek ke wang we a party phan bangke la phanta pini Karbi Anglong ra ta tum parem ded thek pulo tante Bangso pherangke amaya long KUYA YAAC KHDRC SYDC UPKA LYDC lapen KYSO tum chingrum si pherangke amaya long pen ningkang samsi chepaklang pon News report Karbi Anglong Live APHLC asong atum pen PM Narendra Modi loring thepialong kewang hut Karbi Anglong Autonomous Council CEM MP MLA atum pen Karbi Anglong arat arniding kloipen kar I hempre kaputhak lamthe si kejai pon kavedet aputhak APHLC TDP diphula pen duar amla APHLC atum pherangke amai ingni ponsi kapinrem pon Pherangke amai long APHLC amai phuje ai kathar pen kaningje pon atengki ruinia prang pen kachong hongding Prime Minister Karbi Anglong along lo pulote Karbi Anglong arat akar I Autonomous State aprang pen nangke chakdang alam tadulu lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM MP MLA atumta hemprek hang bomlo puapot PM kewangke hemprek nang pipo pusi Karbi Anglong arat chong hong tonglo Bonta PM kewangke Karbi Anglong arat akar I hemprek Article 244A alam the asapta ningjeji CM sitame lason thak si hemprek alam lapen 6 schedule alam the ningjeji
lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang sitami amithang titok jir pensi lam thechai bonda hemprek alam lapen sik schedule alam kaninje jedet abangki ningduk piklo pusik ningje MSC itu mentah bom alam itu tahan bom lo pokok Prime Minister ke wan ke ini tumpah autonomous state under Article 244A sinar people sili tungge ninggi teda rat keputusan si Chonghong lo nitum cini kema BJP juga nang pipi tungge ane pini ke alam tang dak lo Prime Minister का autonomous state alam क्या सब तनिंगे है इले तुम हर autonomy six schedule का पंटांग ही alam दा सब तनिंगे है six schedule alam दा alam ली parno दम दे इले तुम chief minister का सन थाक्सी alam ली दा parno दम दे दापन इले तुम CEM आलो चेताव को एक्सी alam ली दा माथा clear करसी ada निंगे तुम Lason tak taksi duar amla APHLC asong japo habe intelligent atum pen cepatir piponsi pini duar amla MEC constituency alo along arjiding kluipen Karbi Anglong arat akari a hemprek pini loring tepialong PM Narendra Modi ke bangalong hemprek alam thek ke jaipon kabidera puchak ning tang samse akache song cepaklang ponsi BJP asong Ratchari asong apan kapinrem kedopondo bangso kache song pen kapinrem ponahut BJP go back to hangsalang kedopondo along banglo luring tepi along tasila da kibang ke alang li Karbi Anglong arat akimang mare Karbi Anglong arat kang cir naik alang li akke ngarum se cibiko alang li ang hupen itheta pabarbe pachonche lapen pudame ladak ilitum ningachi teklong ake hai CM Tuliram Ronghang ta arni wang ade ang chunlong ke wang vera hempek ke pini arni gelang li ade ang chunlong ke avider lo Lapen pini lapuana muluk loring tepialong kacitong don ke hemprek aparman apan birta ke me doji mene pusi inglong arat atum anta amina apor chipi pen cetong don lo bonda Karbi Anglong a hemprek aparman apan ethenata pini amayalong aviderlo APHLC apan ke kroyarat atum pen sitame pini loring tepi BJP amai pi ke do ponalong PM Narendra Modi ke bang pen hemprek alam the ke jai pon kavia putak ningduk cepaklangsi kapinrem pon alam the jai pon lo labangso thipi rat de BJP arat de lahda ka chingrum dam kali labangso ke Karbi Anglong along inglong aso arat do an ke chingrum dun pet side lo athe labangso ka chingrum dam athepi ke lalo hemprek alam thei arjudu nongi bon lapen nang chakang po bon pu ining ka che thipen se hada ki dun lo bon se da pini haladak Prime Minister ka nengi kali Tuliram Rongham ka haida ang de ang chun pet ithi alam thirap paklan thek theda labang ke ningduk me Dongka mukam pen Wiki Bay, Karbi Anglong Live. Kedam tangar ni Japra Langso Cultural Complex along BJP asong pen mai ke padoponahut APHLC Sarupathar constituency amaipu Raikom terang BJP asong along kachepa ogdun aputhak kedam tang jamini phai inkoda troxiar ni APHLC asong pen pherang ke amai kangni Kedam tangar ni APHLC Sarupathar constituency amaipu Raikom terang BJP asong along kachingbe dun juya puthak kedam tang jangmini phai inkoda troxiar ni Japrajan handshake arong along APHLC asong pen pherang ke amai kangni Bangso ahut kaningje ponatengke APHLC Sarupathar constituency amaipu Raikom terang BJP asong along kachepa ogdun ke APHLC asong pen non ke bangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut tiket ki pipea joksi asong ka chelar pusi akoi pipon bang alangli hala BJP afutup chikubun det olam thia bangke lahelo je nilitum APHLC hin pensi laso ke alama bangke peklang pon bonta lake APHLC po real po bangke ahok po bangke alang pan tin ingtung te athi pima pulote alang le ahok cipuke APHLC ke ni si presiden lo constituency presiden lo pusi alang li cipu pen nilitum alang le pan kene hala presiden constituency presidency alang li pan alang li claim pusi lalang alang li pan si paklem toilo bonta alang li ke claim bangke ulta si claim ro
माने अलंगली के APHLC लो पुबम setame arlo bang ke alangli BJP kam si claim rong Kedam tanga pora hod raikong terang abang APHLC song pen KAAC kili ga hod kachepati dunja phansi che sik pondo bonta alang liphan high command hin pen pipon pesi bapuram terang aphan ki pipon ronga joksi BJP along kaching bedu lapen APHLC song atum bang pharo isi BJP along kidun walama bang ke aho kaliputa pheran kya mayalong ningje ponthu Sialam mengelalo ahok lo APHLC ba kaprek a political party ya tum setame a principal dorek a ron dorek lapen ke alang nili tumulong ninje vertiti APHLC ke nisi arong nang ki e po ete arong nang ki e pote kona pensi amu givan lo amu bese arong ki e choji ba claim si wan choji seta atheng pi arong ke the ke arong pi ke jai ka thar lo lage ka do vida chini lapen ke central committee hello hal dak masih alang tamu kiwan long sidak surbuthar nang e chok chok seta alang abang ke non arong athi chulik long le ko penta arong si pidam peji poya si matharong lang chithing pen subhas terang Karbiang long live Pinyada por pioneer kep malom Nogaon district Kothiatoli towar ka chek kokalong Chinthong constituency pen loring thepi PM Narendra Modi kewang amaya long nangka chetong dunji pura kewang AS25 CC 5521 upon AS01 EC 5286 ihum attract patong dunder Bangso traveler pen track ka chetong ajok ki ongdung arata tum PM Modi amaya long ka chetong dunji amang ka hemana bangki hemandu naka sonsi nang dokoklo Bangso ka chitong ahud chicken arong asor bang ke thomatum areng ahu sodunang koklo areng ge sora ta tum aphan ke thekdun long ara ta tum pen cherap chito dunsi Kothiatoli block primary health center along an sekelang aphan pondet lo areng ge so bang ke thomatum lake kania rongphar asopo rup sing rongphar arta ningkan thongke rapho bepari ingti asupi kache ingti pi arta ningkan ingkoi rapho lapen bepari ingti asopo ram sing ingti arta ningkan thongke rapho atum hello Kachetong dera gari humni aphanta Kothiatoli police station alongsi Raikom sai khatum ponder Gari tu ko pora isile gari Chinthong Rongjang ko Karbiang West Karbiang lo pora meeting ot gese ni meeting ole goyasilu Lason thotsi tumpreng along setame AS12F 8891 ihuma elto jangthu ke thai bom mahut ML05 G5849 Tata Sumo bangaphan ke patong klina jok Modia maya long ki dunjia bangphu dunlong ledet anpin lo bangso hut arenga hu ke so bangki avilang bonta elto akara bangki penangan hengno dunang lo Ulukunchi pen hemari rongphar lapen dongka mukam pen wiki be Karbiang long live Pini prime time aberta ke lapuan sekang toniklo